Kok Pirkha Amarpur Bakhaksini Purbo Malbasa Bisini Mayung Waraio Kamio Khwtwng Bagwi Panda Songchajaka TTAA Disini Sabjunalni Bakhaktui Pandao Naroyokragi Phaimanjak Phaika Dohly Reang Tai Mla Pathanlal Jomatia Logio Tongkha YTF Gumoti District ni President Sujoi Uchui Tai YTF ni Topon de Bormano Khobui Juda Juda Adong Rok Osalo Pandani Bisingtui Amchaini Lukrok Bai Hapang Khulasa Kok Salaika Tai Hapang ni Juda Juda Sep ni Kok Salaika Tai Khwtwng bo Bagjaka Amchaini Lukrok no Khwtwng Manai Belake Khatungjaka Amchaini Lukrok bo Haino Mayung Waraio Kamini amuke bangse hare Malbasa East Malbasa bisio khobjak tini जों Khwtwng Bagwi mani panda tini TTADC hapang bai organize khaijak hambai maya phau tini TTADC sarkar no government no te especially hambai mai phau tini honorable EM borong gunang tini Dohly Reang madam no moni chai tok mungbai tini जों o jaga borirokni borom rignai jani jani musuktui jani traditional rinai ba rignai tagai kanlangthung hinai khak war bai borona kaisa borom ya phamani sabo जों saimano jotono Khwtwng painani jotono chinti basaro sungu tabo ya ba जों borok no bud marinai ba lop khunugui जों borok no Khwtwng kini bakni mani ya tini TTADC hafang Maharashtra ni nahor mangtama borirok no borom rinani chini je 19 kuri dofa tiprasa tongnai borok ni je rignai jani cultural je traditional je rignai tongmani no kanui teibo sara bisho hayung no sinimung rilangthung teibo kusukari langthung hinai Maharashtra omo a token of love ya khamani sabo hani bagai Maharashtra no belai gana hambai sini TTADC sini honorable CM borom gunang kono cholo joma esan hambai sini madam no hambai te hambai sini oro leader su jor phai manja phainai te oro jaga kabangma sini lukuro phai ya khono tini komse kom 250 থেকে 300 জনা oro tini ni pandau phai manja phaika जों borom no tini जों ya phage hobai amto जों saimano political alada political party ni agenda nabo kaham phano samung khai tongthung borok saimano je rom di je kuno political party ta CPM ni je party ni je leader no ang nukha je samane ang statement no khabini no saimano je chini tiprasani culture no tlang thangai London hai hashtag tlang thangai je mohara samung kaham tang tongmani bukha bisingo binibo kintu amole mohara samung kaham tang tongka TTADC samung kaham tang tongka hinai bo khud realize khai tong yaba just political kaise agenda chini political no bo down khaina ni bagai boni kaise am sorojontro dekhuno yabo na borok to political mileage nanani vote bank ni bagai kok saka vote hamya sagai chini yang di borok khai boroni party no borok kusukari na bagai kaham khai tongfano hamya saka ke koekjon borok rok to naigi news media naigi borok rok khafano bel thangthang ba abo baksa busiang ke to saimano khoba sanaita jeti kubi nuti prasane rangno je recent development ni rangno tigi se hainglai tongle baksa busiarok tongmamle go media ni bisinti ang sarai khaina musu lukorok jara nai tongnai chini maya ganang khaganang lukorok no je TTADC hapangni sarkar bai Saitok jangmani bisinti tini Maharashtra saitok mumai tini London ai hashtego chini tiprasani hukumu kamung chumung chini mamita dance hojagiri dance chini goria dance hai kotor chini je tiprani je sini jagmung habonu paile habon karong 165 din 12 maso sung waisa ba wai ni se chung meeting a cholaya do phani chu sanma kau do pha ha ton ma kau do pha yu sau mai mani kau sponi ne trite chung ke yu sau no ya bo kau chung bazar pai maya non ela bazar bukroi thalsora bazar bukroi Amarpur bukroi korpo bukroi iban agartala bazar pa thani au maya amo pandaw na cost hang sio ale kau bang saya jini kau ke ha to khik bang ka uchaya po kau bang ke luko khaya ari de abo pandaw kau bang sanaya joto sako o jaga sanai joto sini netrito ro jara phaithanai youth stokong ko joto ko kaham sanaha ek mato thya kau nang sanai chini Maharashtra chuba mobai chung jati maya chalai ha age skangpule chung jomatia riang sale khoklayo riang oke jomatia thangya jat koto khuidari jangye haya de no salaya kai male dure kosko kai le bole dure ko bai botala munai ha ba bungu te phayang la ठीक तो ya bomi tale Maharashtra din mobai chung chuba ni siha na thule ni chung siha amo pano chini Maharashtra no chung pai ple hambai maya phayu chung jethi jaga tongpho chung ora jaga chok tongpho no message phaimo thaya
Sabu balik di hospital kelai tung serius tanggra dingyo. Google Pay number sariyo ayat deh. Abi ni sabu balik abu hayang tung ka. Sabu balik sutu maya. Sabu ke kira kimane ki. Hai maya. Sana ha. Iya keroi. Tungku. Nak naik buat sini mela kui sa tung ka buk naik. Bobo sa kolop leh je. Ain bo kui sok ka. Bukan kui sok ka. Mami ke. Namun ibara tung macung. Ain ni cerai keroi tungo. Ain ni buka sok kaisa tungo. Ain ni besai. Tung koi jon ka. Tung pas jon family yo. Kiti kon na gaim se bucakri ke tung rabar bang kisa tung ke to tung pukri tung. Tung suk santi ke tung leh masih sale. Buai hai gari gura pai thang maya ko. Aku tung do pani samung ta hasen ke extra burden, extra daito. Abu ke tung elaka ni cin elaka ko ko choli saja buta tung ke. Choli saja no koni tung daito mahu. Abu panda tung buk khai puyo. Ngkok khai puye saja wani songmai kore po. Aku tung kha tung tho. Tamon bak ye tung thang ha tung layo ko ha layo juba layo.